Shalom Mamanginang, on ma jamita pertanggiangan, tutang 10 saat tutang 10 Agustus 2025, ima minggu pasiahon dung Trinitatis, di turpu ni jamita na ibuat sian kitab ni Jeremia, bidu 34, ayat 12 tu 16, di hata nama rojahan di topik ni minggu, mangulu songon ngulu ni naung malua, atau hidup sebagai orang merdeka. Turpu ni jamita boy mata jaha di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Na parjola manginang jamita pertanyaan tahu budarion ima taringo tupa dan menang janji. Tarbarita do halak batak songon bangso na satia jala tugu maniup padan. Jala adong do pasa taringo tupadan. Didok songonon deke ni sabulan tutonggina tutabuna. Nasa sio sepadan turipurna tumaguna. Bodo taida hasatia ni halak batak mameo padan sa tu sonorion. Akapadan nong didukun no putan na jolo-jolo tubuh. Tetap dope dijaga kapaporanna nong marsudut-sudut di son matarida argado di halak bata anggo hata ai nang pola adong na jolo surat perjanjian menang kontrak mariti hiti hata do jolma marpadan ale boedo setia na sida maniup janji na di hakar sel pe masai argado pada nia manginang Bibel tahun na hapalon ono plono buku magudang na dibagi dua mon guarna pada Nairobi dot pada baru perjanjian lama dan perjanjian baru sebab Alkitab dipenuhi dengan janji-janji Allah dengan manusia jalaboy do tabereng tumula hula pemose dijanji akajolmai ale anggo debata tetap do ibana satia di hatana songoni ma na masa tu bangso jeuda di masa pakobajon ni panurang Jeremia on diguari don songon sahala panurirang natari lui-luina diguari songoni ala na jujud do iban saya tu matangis dina marmahani bangso juda buasa ida bana halo natangis ai jogal ni rohani hala juda na saya mangalo hatan di bata mula kulak nasi da dipasingot panurang Jeremia alim mula mahala kita madau di bata ngadi do panurang Jeremia tu nasida adong do konsekuensi na bakalan roh tu hita molo saya alo turus hatan di bata mula mahita mubama aido na dihang lungut to di bata ni bana jadi na jolo manginang marpadan do di bata do to puni bang sujuda imahala heber na haruar sian tano Mesir di padani di dok songonon ikon onom taon malileng na karejo dongan sabang somuna hala heber tu hamu di tahun papituhon ikon pauluan muna do nasida gabe halak nak merdeka jadi sangat do diulahun nasida memang alai dung leleng gabe mangker mamusida nasida sian hatai didok dia saplonom nunga hosing musea rohamuna ina kamu telah berbalik pikiran dan telah menajiskan namaku ala dio nasida pada ni gabe di pasar di batama bangso itu pangujunan ima tu parhatobanan di bangso Babel alai mulu pada ni nang didukut di bata do bangsa Israel tetap do dijaga di batai nang mo sa ibana di pada ni artinya soalnya naminang mulu tikina marpadan dua halak pihak pertama dan pihak kedua masing-masing diikat oleh perjanjian yang mereka buat jadi kedua pihak kon berjanji harus sama-sama menghormati dan melakukan isi perjanjian tersebut mulu mangkir pihak naparjolo yang kewajiban dan mengulahun patiki maka pihak kedua sebenarnya dibebaskan dari kewajiban mematuhi isi perjanjian nunga mo si bangsa Israel sian perjanjian ni nabuido ditarikot di bata pada ni ale dak songoni diulang di bata Allah sebenarnya tidak punya kewajiban lagi untuk menepati ucapannya dalam janji yang sudah ia ikat dengan bangsa Israel tapi dia tetap setia pada apa yang sudah dia janjikan ahadu haruna sini pada ni taberang madi 5 Musa 15 ayat 12 tu 15 didok songonon tung surah mengarup diho dongan Musa halak heber bawa mana perempuan ikon onom tahun leleng na ibana mangula diho tole papitu ton ikon paluanmu boti ibana sian halu lambungmu jala tung surah di palua ho ibana boti sian lambungmu dang jadi rumar boti ibana paluanmu ikon buas pangalehonmu tu ibana sian biru-birum doh sian pardegeanmu doh sian panggilangan ni anggurmu sian luhut naung di pinasu pasuho de Jehovah de batam tuho lehononmu tu ibana ikon ingot-ingotonmu do hatoban donang ho na jolo di tano Mesir gabe ditobus Jehovah de batam ho alani ubahen hu tonahon tuho hataon sadarion nebana jadi
Oma baga-baga ni debata tuna sida tersurat di ayat 10. Unang pola dok roham ala paluanmu ibana boti sian lambungmu asilop sian gaji ni halak sipangan gaji pinangulahon na orang tahun leleng na. Jadi pasu-pasu ni jahuba debata maho disaluhut na niulam. Janganlah merasa susah apabila engkau melepaskan mereka sebagai orang merdeka, sebab 6 tahun lamanya ia telah bekerja kepadamu dengan jasa 2 kali upah seorang pekerja harian. Maka Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala sesuatu yang kamu kerjakan. Jadi di bata tuna sida aihamu penajolo hatobat do diperbudak bangsa na asing dohamu alani holong rohaku tuhamu hubu mahamu haru warsian parhatobanan gabe manusia na merdeka saunari unang gabe lasamu na memperbudak bangsa mun sendiri. Kalau sudah dibebaskan dari penjajahan dan Tuhan menjadikan kamu sebagai sebuah bangsa yang merdeka, jangan pula sekarang kamu malah menjadi penjajah bagi bangsamu sendiri. Nah di si prasato di jamita di pertanyaan adong tulu amanginang na parjolo padan ima sada gobaran parangini sasahalak halak na satia maniup hatana diguari don halak na haposan manang orang yang bertanggung jawab jala di halamor debata dok ka halak na haposan. Tabirang majontona manginang di turpu Nairobi di guari do silot halak partigor namian di humaliang ni kajol memperdosa orang benar yang tinggal dan hidup di tengah-tengah kejahatan di sorom do silot marhuta sada huta ingran ni kapardosa aka pelaku kejahatan seks na menyimpang manang somar saudarion di dok kelompok LGBT bawa marhalet tu bawa jelas yang kota Sodom Odo manginang muncul istilah kata sodomi ala ni balgani dosa ni bangso na tinggal di Sodom. Dari pasal di Batama hutaya sodomi ala silot dot keluargana ala hasatan nasida mangului jala mangulahun hatani di bata di pasiring do nasida gabi malua nasida sian haba-haba na songgop tuta sorum. Jadi di bahini satia mahita manghihuton jala mangulahun sure patani di bata ai satia do ibana jala danghea di ose di bata janjina takas do baga-bagani di bata tuak kahalak na satia manghihuton ibana lehonon na matuhita tupal ni hanguluan na suara suda. Orang yang setia mengikut Tuhan akan beroleh kehidupan yang kekal di surga. Nah paduahon dihagigi di batado parhatobanon. Tuhan sangat membenci perbudakan, apalagi hal nama perbudak dengan sebangsona sendiri. Di kitab Tolu Musa bidu 25 ayat 30 di dok songnon. Tung surah lamar fokus donganmu di lambungmu, pola mengadop ibana tuho, dang jari dohononmu ibana mengula-ulau nihatobanan. Apabila saudaramu jatuh miskin dan teramu sehingga menyerahkan dirinya kepadamu, maka janganlah memperbudak dia. 5 Musa 24. Tung surah adong jupang sadabawa nama mangus sahala sian akahanggina sian hala Israel tahe laos di perhatoban di mana manang di gadis ikon marutang hosa pamangus sisongoni asa tung siap bahenonmu hajahaton siap tonga-tongami. Apabila seseorang kedapatan sedang menculik orang salah seorang saudaranya dari antara orang Israel lalu memperlakukan dia sebagai budak dan menjual dia, maka haruslah penculik itu mati. Demikianlah harus kau hapuskan yang jahat itu dari tengah-tengahmu. Alani unang olo hita memperbudak dengan sesama jolma manat mahita molo adong hita memperkaryawan halak atau markaryawan so tung do gabi tayo tong na tudos na sida son hatuban. Jadi gabi olo hita mangalang buguni jolma na karya hita. Hak-hak mereka sebagai karyawan, hak-hak mereka sebagai manusia juga harus kita perhitungkan, harus kita perhatikan. Nah patoluhun mangulu songon halak nang malua, songon top ini pertanyaan ngata budaron. Hiduplah sebagai orang yang merdeka. Setiap orang diciptakan Tuhan sebagai manusia merdeka. Roh di binatang pena itu pada bata, mereka adalah makhluk yang merdeka, tidak tunduk kepada makhluk lain. Alai di paradalan ngulu di jolmai di lausi nasida do pada ni debata gabe mardosa manasida jala dosaon tudos man songon utang manginang idu makana gabe adong istilah manobus manang manggarar karena dosa adalah hutang dan hutang harus ditebus ala ni balagani dosata dang tola pita manobus dosatai pola do ko sapero anak ni debata holan lahu manobus dosata. Dan harga yang dibayarkan oleh Tuhan untuk menebus dosa kita itu sangat mahal. Bukan dengan emas, bukan dengan perak, tapi dengan darah anaknya yang tunggal. Pola dari kedurus mudar ni Yesusi lahu menebus dosa ni jolmai. Alani unang biasa merdosai. Kalau hutang sudah ditebus, jangan berhutang lagi. Kalau dosa sudah dibayar, ya jangan berdosa lagi. Nah, ada ilustrasi sonon, ada masalah perjahat. Karena jahatnya perbuatan dia ditangkap polisi lalu diponis hukuman mati. Tinggal menunggu eksekusi may bana nggak masuk penjara, tinggal tunggu tanggal eksekusi. Ale ala holong rohani presiden tu ibana, asir rohana mereng ibana, dilema amnesti. Ya, amnesti atau pengampunan, terbebas may ibana sian hukuman mati. Dia yang karena kejahatannya seharusnya dia dihukum mati,
Tapi karena kasih pengampunan dari presiden, dia mendapatkan amnesti, lalu dia bebas keluar dari penjara sebagai manusia yang merdeka. Jala meludung malua ibana, dia kan masih punya potensi untuk berbuat kejahatan lagi. Dia masih bisa saja melakukan kejahatan lagi. Makanya Alkitab berkata, kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Molo dung malua hita dosa, unang semar dosa ibe. Molo merdosa musai, masuk penjara dan tidak akan ada lagi pengampunan bagi kita. Bui mata jaha di Heber onom ayat obat 1 onom. Aina sida akan nong sanga dipatiur, akan nong madai silehon parban wakijang, akan nong gabe partohap dito di porbadia, akan nong madai hata naulis yang debata, rodi akahagogo ni hasiangan sogot, molo tumar bali nasida tung nasutar pai baru nasida asamu bamuse ainang mangulahi pasila konana ni dibataro nasida di dirina jala di paurak, sebab mereka yang pernah diterangi hatinya, yang pernah mengecap karunia sorgawi, yang pernah mendapat bagian dalam Roh Kudus, dan yang telah mengecap firman yang baik dari Allah dan karunia-karunia dunia yang akan didatang. Namun yang murtad lagi tidak mungkin dibaharui sekali lagi sedemikian hingga mereka bertobat, sebab mereka menyelipkan lagi anak Allah bagi diri mereka yang menghinanya di depan umum. Jadi unang mahita menimbil maninggal di bata marpaling dari di bata naung paluho kita sian dosa, sebab kita sudah ditebus dengan harga sangat mahal, maka kita harus mendengarkan Tuhan. Tapi pada tatu di bata gabe parholok kita tu sama jolma manabui huwai kami malamon sebagai bahan tambahan tuak kadongan yang paradehon jamita tu pertanyaan. Semoga dapat membantu Tuhan Yesus mengaramuti kita. Mau lihat amin.